بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. إخواني وأحبابي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Báiyain, Romzan Córif loiyaré añára loiyaré bicí baiththá thaim asé, ar ekkán mac asé. Allah tabaraka wa taala ye añáre onora beggúnore Romzan Córif laf faibálla buliyaré toufik douk. Aññí de asé Romzanor agottú, Cábanor de asé takriban, Rojobor ahárittú Cábanor cúrur maze onorar hañsé ekkán de asé nosíha pec gorí de báiyain, kiyólla hoilé añárar zedún koum asé, añárar hotá buzé de koum zedún asé, beggúnore ekkán hétab gorí de báiyain, e bosóror Romzan ibá ar dhilla ówa foribó añárálla buliyaré. Oinno bosór zin Romzan ókkol giyé goi, híin loiyaré e bosór loi forók ówa foribó. Oinno oinno bosóror maze añárattún de asé ettór musibot no accíl, añára decóttun bair on, beggún koum thambur tole góli zon goi, beggún añárar decór maze dorbodor ói zon goi, yián de asé bicí añára perecanir maze, bicí hosárar maze, bicí nuksanir maze. Hétolla báiyain, e bosór Romzan ibár maze añárar koum beggúne endilla gorí Allar loiyaré takorrub hásil goró, endilla gorí dua goró, endilla gorí ebadot goró. Allah tabaraka wa taala ye añáráre ze koume zulum gorér, ze koume de asé añárar decóttun niyalai diyé, Allah tabaraka wa taala ye hé koum híinoré de asé híinottún bodola loibálla buliyaré. Añárar zaga ma añára zai faribán, añárar górbari añára faibán, añárar mosjid madrasa añára faibán, añárar cánti añára faibán, añárar hók añára faibán. Beggúne miliyaré cánti ya akhwani, maiyafuain, morotfuain, beçain, beçiain, beggúne Allar hañsé hañdó. E Romzan Córifolla buliyaré, onora de asé woktóre háli goró yalóti. Romzan Córifor maze hálar gezare joma goró báiyain. Romzan Córifor estekbalolla buli yalóti toiyar ói zagói. Kiyólla bála bála manúic ókkol zin asé, Allar de asé auliya ókkol, endilla salihin ókkol, salafus salihin, ín beggúne 6 mac agottú lóti Romzan Córifolla buli dua goittó, 6 mac agottú lóti Romzan Córifolla buli toiyari goittó báiyain. Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre nize baze daháiye Allar nobiye, Romzan Córifor age Cábanor maze guñça mactiyá ruza dittó, noóile dui ek din de asé eri dito dua. Te Aisha radiyallahu anha hoódde Buhári Muslimor hádis, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم حتى نقول لا يفطر، ويفطر حتى نقول لا يصوم، وما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر إلا رمضان، وما رأيته أكثر صياما منه في شعبان. Tóile hádis ibár maze Rosul sallallahu alaihi wasallame Romzanor baade oinno macóre de asé fura mac ruza no dittó de hé hotá no sabit óiye. E hádis ibár maze yián sabit óiye de Allar nobiye Cábanor maze zedún ruza dittó, oinno oinno honó macór maze ruza no dittó. Kiyólla? Romzan Córifor estekbalolla, Romzanor maze ruza loi góli bolla. Yián ruza dóri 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 aré ekkore Romzan góille goi Rosul sallallahu alaihi wasallame noóile mazottu dui din diye, abbar de asé Romzan Córifor maze fura Romzanoré ruza dóribolla buliyaré Allar nobiye estekbal gorí deháiye. Hétolla ó báiyain ókkol, añár fordanocin maa boinain ókkol, e bosóror Romzan ibá ar dhilla ówa foribó. Onoráre aññí ze mesej dir, yiánor ekkána kodor goríba buli ar acá gorír. Ó báiyain, zin decór baáre asó, oinno oinno honó decór maze asó, héndilla rifuzir kemot asó, ar honó decór maze cánti asó, onorá beggúne yiánore cánti buli no buijjó. Añárar koum uggúa ocánti óiye dé óile, honó zagar maze uggúa gossára óiye dé óile, uggúa kotol óiye dé óile, uggúa ziyólot asé dé óile, beggúnottú perecan ówa foribó, beggúnottú dua gorá foribó. Kiyólla? Mumin hoódde hín beggún báiyain. Tóile ammatul muslimin duniyar maze zedún asé beggúnor cántilla dua gorá foribó. Hás gorí nizor koum, nizor egana guccí, zin bidecór maze fori giyé goi, ítalla beci dua gorá foribó. Tóile Romzan Córif hoódde ibá, onora hoi faro, Romzanor cúruttu lóti ahéri foijjonto fura mac borkoitta mac. Fura macór maze Allah tabaraka wa taala ze honó ebadot goré, Allah tabaraka wa taala ajaroré beci adaf, beci dabol gorí de. Hétolla báiyain, onora Romzan Córif aiyér de ibár maze beci beci sodka hairat goríbolla mal doulotoré kessú kessú joma gorí rakó. Beci beci ebadot goríbolla buli fursa woktoré de asé onora toiyar gorí rakó. Ó báiyain, hálal geza háibolla buli aré onora hálal geza ókkol toiyar gorí rakó. Ó báiyain, athíkka dua kobul no óibo buli aré héndilla hóf, zedún ciz ókkol asé hóf goré de, hínoré beggúnoré ezala goríbolla Romzan agottú dur kucíc goró. Hínoré hótom goríbolla Romzan agottú kucíc goró. Maincór hók háiye dé óile wafes di félo. Honikor gibot goijjé dé óile manúic íbattú maf só. Honikor loi hoijja hondol asé dé óile manúic íbar loi toratori gom ói zaibo bolla kucíc goró. Kiyólla? Añáráttu Romzanor maze endilla sáfi kolob loiyaré za foribó, endilla sáf kolob loiyaré za foribó. Añára de asé ebadot goillé ebadot hín notiya fán, ebadot dairek hín kobul ó fán. Añára dua goillé dua dairek kobul ó fán. Añárar hájot Allattú magilé Allah tabaraka wa taala añárar hájot dairek fura goré fán. Hétolla báiyain, zedún ciz goillé Allah tabaraka wa taala ye de asé duaré kobul no goré, ciz hínottú dure táko. Hámica gunár maze no táikko, gunáre eri di félo. Ó báiyain, gunáre eri di félo, gunáttu toba goró. Allar hañsé hañdó, Allah tabaraka wa taala ye de asé añárar tobare kobul goré fán, añárar kolobore sáf goré fán, añárar dilore sáf goré fán. Allah ye beci beci añárare bála ham maze to, bála ham goríbolla toufik de fán. Hétolla báiyain, aññí onoráre de asé nosíha gorí diyán ekkán ki hoilé, onorá Romzan muntu aiyér de, honikore Romzan boro hoi ar waz gorá no forer. Añárar koume Ramzan boro de yián hoi fare, Ramzanor ruza foroz de yián hoi fare, Ramzanor maze ebadot goille hodún sóab asé de, 10cán sóabottún de asé ekkore 700 foijjonto, 700 foijjonto sóab asé, ze hono bála ham goró. Kuran Córif foille hédun sóab, ruza dóille hédun sóab, sódka goille aró sóab, Kuran Córif foille aró beci sóab, etekaf foille aró beci sóab, ó bái, umra goille yáttu beci sóab, iín beggún sóab de iín añárar koume zane. Lekin añí yad gorai didde, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Zeto Allah tabaraka wa taalar hotábatta loiyaré mumin bandare yad gorai dibo, mumin bandar iman taza óibo, mumin bandaye aró beci bála ham goríbolla toiyar óibo. Acá gorir báiyain, añár hotágan de asé onora beggúnoré share goríba, beggúnoré de asé hañsé foóñsaiba. Allaye óito fare, e hotá yiánor zoriya házar házar koumoré de asé ebadot goríbolla Allaye toiyar gorí dibo. Házar házar koumoré bála hamolla toufik dibo. Házar házar koumoré huciyar gorí dibo. Házar házar koumor bútore hók, nahók tákile híinoré dur gorí félaibo. Guná táke de óile héttu dure táibo goi, dure táibo goi. Héndilla egana guccí taalluk sijji de óile híanoré juçaibálla kucíc goríbo. Honíkkolla hoijja ondol asé de óile híanoré toratori tosfiya goríbolla, eslah óibolla kucíc goríbo. Allah tabaraka wa taala añáre onora beggúnoré Ramzan Córif laf faibálla bóli toufik douk. Ramzan Córifor maze honó guná sára goliyaré Allah tabaraka wa taalar beci beci ebadot goríbolla añáre onora beggúnoré toufik douk. Ya ikhwani, Ramzan Córif hoddé íba hondilla onora hoi faro. E Ramzan Córifor maze Allah tabaraka wa taala jonnotor doroza beggún kúli di féle, cóitan ókkol bon gorí féle kiyólla, nizor banda ókkole cúndor gorí ebadot gorí fare fán. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádis córif hoiyé de onora hoi faro, إذا كان أول ليلة من رمضان، من شهر رمضان، صفدت الشياطين ومردت الجن وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب. Ar ek hádis maze, إذا دخل رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب جهنم وسلسلت الشياطين. Bout ebarot diyaré, bout dhilla hádis ókkol asé, ikhwani. Ei jonnot, Ramzanor foila cúrur de tuáñra rait goli bóle, Allah tabaraka wa taala e cóitanore bon gorí féle, e jin ókkol, háraf jin ókkol asé, inore bon gorí féle, jahannamor dorozare bon gorí féle, jonnotor doroza beggún kúli de Allah tabaraka wa taala. E bála ham goríbo de hone, bála ham goróiya ókkol aiyó, ibá bála hamor mac, Allar torfóttu dhak doiya ókkol aiyé. Tóile báiyain, e hé Ramzan ibár maze añára ki goríyum? Añárar de asé iman saf, añárar lenden saf, añárar de asé kolob saf, añárar egana guccí loi añárar taalluk borfur asé, honíkkolla añárar hoijja hondol nái, halal geza joma goijjí, wokto lamba goríyaré ebadot goríbolla woktoré añára de asé toiyar goijjí, endilla goríyaré Allaye añáre onora beggúnoré Ramzan mac goríbolla toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí onora dua goríba, ar ze honó kiyóttu honó ekkán masala masali, ebadotor babote, córiyotor babote fusár goitté mone hoó, fusár gorí faribá. Añí nombor onoráre dir, yar agottú dilam 0506365354. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.